E vwala, biensir, mo swet zot tou la bienveni atraver le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio, mo la avek zot le zedi swar, zot konn tre bien. E la, zot sorti dan mo metro mardi swar e se swar, zot vinn dan mo kabann pou nou kabane se swar atraver le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio, mo swet zot tou la bienveni. E mo dir zot bonn ekout de Kabane Sega. Eski zot inn pare pou kabane? E mwa, mo finn pare. On y va. Li konn dans sega sa fam la. Ala li la, mama, bouze. E wi, le mardi swar, nou dan metro, le zedi swar, nou dan kabane. Wi, nou dan lakabann zedi swar, mardi swar, nou dan metro. E samdi swar, zot kone kot mo ete. Mo kot zot, kouma nou dir, tranble pa per dan samdi swar. E se swar, nou pou kabane, nou pou kabane, e vwala. E biensir, mo swet zot tou la bienveni la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les ou dan lwes di mond. Mo swet zot tou la bienveni, mo dir zot kabane sega se swar, mezami. Nou ale! Aha. Alala. E wi, nou fer enn koukou, nou fer enn sali tou direkteman a Bella Anna, a Patricia, a Daniel, a Bernard Berti Lapierre, a Marie-Ange Boda, a DJ Woz, Gérard Peka, Asou Acha, e Bernard Berti Lapierre, ankor enn fwa, li la, a Lovely, oh my God, welcome, bienvenue à toi, Lovely Mirami, salut à toi, et sans oublier Jason McIntosh, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. E osi, enn sali a Krish, a Marianne, epi osi a Jacqueline La Providence. Bienvenue a zot. Depi ler pou nou divize. Moris se lepep, enn sel nasion. Mo bezwin pou tou lapopilasion. Depi ler pou ki nou fer divizion. Koste pou nou trouv enn sel solision. Ki nou ete. Aha. Ki nou ete. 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 Depi ler pou nou divize, la nou tou bizin rasanble. Inn ler pou fer linite. Depi ler pou nou divize, la nou tou bizin rasanble. Inn ler pou fer linite. Aha. Depi ler pou nou divize. Depi ler pou nou divize, la nou tou bizin. Eh oui, mes chers amis, pa bliye de partager la page. Eh oui, partagez la page avec vos amis. E pa bliye avoy bann ti pous, bann ti leker. Anou pas la sware la avek bann ti pous, bann ti leker, epi fer lafime dan ler. Bienvenue a zot. Aha. Kout lezot ver nou pavion kat kouler, koste isi nou tou fer, se enn net pli ler pou nou fer lager, mem si nou plizier kouler, se mem disan ki koule, mem disan ki koule, mem disan ki koule, mem disan ki koule, mem disan ki koule. Depi ler pou nou divize, la nou tou bizin rasanble, inn ler pou fer linite. Depi ler pou nou divize, la nou tou bizin rasanble, inn ler pou fer linite. Eh oui, un salut à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Et aussi un salut à Christine, Jeanne, Jean, à Chenel. Et salut à tout le monde qui sont là présents à travers le www.radiomaurice.com. Nou pou kabane se swar, parski Radio Maurice pe rasanble tou lemonn. Li nepli ler pou nou divize, e nou pou rasanble. Ki nou ete, ki nou ete, ki nou ete, mwa pe dimande ki nou ete, ki nou ete, ki nou ete, ki nou ete, mwa pe dimande ki nou ete, ki nou ete, ki nou ete, ki nou ete, mwa pe dimande ki nou ete, ki nou ete, ki nou ete, ki nou ete, mwa pe dimande ki nou ete. Mambo. Hey, hey, nou ale, bien sûr, zot pe ekout le www.radiomaurice.com avek mwa, Mister J, derrière le micro. Ce soir, nou dan Kabane, e bien sûr, mardi swar, zot ti dan Metro, e zordi swar, zot dan la cabane de Mister J. E donk, nou bizin kabane. Enn salut et bienvenue à Dylan Corpen et aussi à Karishma Gunga Gunga. Kosa li dir li retourne sa madam la. Ayo. Pa les li ale, dir li retourne sa madam la. Li ena trwa zanfan, dir li retourne sa madam la. Kosa li dir li retourne sa madam la. Kosa li dir li retourne sa madam la. Un salut et bienvenue à Timoustique et aussi un salut et bienvenue à Marie Gladys, sans oublier Abdul Sahit et Imam Bax. Salut à zot. Un Mark Smithers. Kosa li dir li retourne sa madam la. Pa les li ale, dir li retourne sa madam la. Li ena trwa zanfan, dir li retourne sa madam la. Kosa li dir li retourne sa madam la. Kosa li dir li retourne sa madam la. Pa les li ale, dir li retourne sa madam la. Li ena trwa zanfan, dir li Un salut à Alima Douman. Bonsoir à toi, Alima, et bienvenue à travers les ondes. E avoy enn ti pavion, fer mwa kone dan ki pei zot ete, dan ki pei zot sorti. Avoy zot ti pavion, avoy zot ti leker, nou manz ar li se swar. Anou pou kabane sega. Et aussi un salut à Davy Redoy. Salut à toi, Davy. Pa les li ale, dir li retourne sa madam la. Li ena trwa zanfan, dir li retourne sa madam la. Ayo. Kosa li dir li retourne sa madam la. Kosa li dir li retourne sa madam la. Pa les li ale, dir li retourne sa madam la. Li ena trwa zanfan, dir li retourne sa madam la. Kosa li, kosa li, kosa li, kosa li. Elsa Summer, salut à toi et aussi un salut à Luc Papé. Et bienvenue, et sans oublier Alain Papé. Ale, avoy zot ti pavion, fer mwa kone kot sa zot ete, dan ki pei zot pe ekout nou. Et aussi un salut à Patricia Daniel. Un Mimiz, Nimiz Rose, salut à toi. E nou pou kabane se swar, nou pa pou aret lamizik, nou pou ale enn sel ale. Un salut et bienvenue à Katingo Peng. Salut à toi, Katingo. Et aussi un salut à Sarodia. Un Jean Capello dit Plagia. Salut à toi, Jean Capello. Ala li la. Un salut à Jean Moutubiren, à Zozi Lachman. Salut à toi, Zozi. Ale, avoy ti pavion, avoy ti leker, fer mwa kone dan ki pei zot ete. Ah ouais. Alima Adouman, salut à toi, Alima. And bienvenue à Yannick Alas. Salut à toi, Yannick. Ala li la, mama. Fer koler. Parski li pa'nn gagn trouve. Enn sali a Josie Lachman, mo ti dir taler, Antonio Delisa, Antonio Delisa, buonasera, benvenuto. Angeli Genita, salut à toi, Angeli. Christelina Mang, salut à toi, Christelina, du côté de la Belgique. Enn sali a Gisèle Branch du côté de France. Aha. And of course, you're listening to the www.radiomaurice.com tonight with me, Mr. J behind the mic. Et bien sûr, zot pe ekout lemision de Kot Zot, non, lemision de Kavane, pardon. Lemision de Kavane avek mwa, Mr. J deryer le mikro e zot devan zot ordinater. Enn sali a Pixidas. Salut à toi, Pixidas. Bienvenue à travers les ondes. En France, Mada Marshall. Salut à toi. Padrino Panthère. Salut à toi, Padrino Panthère. Et aussi un salut à Steven Sébastien, Alima, Alalila Mama. Lanbians mari zoli. Matant Dezi ar Kalou finn rant dan sega. Lamilo vini, li say si lekote, ayo, dan Zil Sagos. Finn gagn nouvel. Bann fam pa met savat, vini rant dan sega. Alor, eski zot kapav dir mwa, parmi zot ki pe ekoute se swar, konbien ki anvi mo pe rouver lalign telefonn, koumsa zot kapav telefone e nou koz enn tipe. E lerla, an plis de sa, zot kapav demann zot ti sante prefere, mo kapav zwe pou zot. Alor, si mo ouver lalign telefonn, mo atann zot atraver le chat de radiomaurice.com. Si zot anvi mo ouver lalign telefonn, zot kapav telefone e anmemtan, zot kapav demann enn ti disk a la demann. Eski zot pou fer li? On y va. Avoye ti pous, avoye ti leker si zot pou fer li. Finn gagn nouvel. Bann fam pa met savat, vini rant dan sega. Zil Salomon. Aha. Ti ena lanos. Zot tou finn kit lanos pou rant dan lafaya. Dan Zil Salomon. Ayo! Aha. Et bien sûr, un salut à Linda. Salut à toi, Linda. Et un salut à Kersley Kole Kole. Kiran VX, salut à toi. E wi, pena tapaz, pa fer laraz. Si zot le, zot kapav partaz lapaz avek zot zami. Pa bliye de partaze lapaz, mezami. Enn sali a Evita Eve. Salut à toi, Evita, du côté de l'Angleterre. Exactement, kot sa, dan Langleter. Et puis aussi, enn sali a Pretty Obi. Salut à toi, Pretty Obi. Alors, peut-être c'est Obigadou. Hello. Aha. Baze. Ah, ah. Aha. Et un gros salut va tout directement à Marie et Dorine et aussi à DJ Ali, Ali Medifé. Salut azot. Pa bliye de partager la page et inviter vos amis. Alor, ena enn dimoun lor telefonn, mo pran li toutswit. Ah. Alo. Lo. Yeah. Lo, alo. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Radio Maurice. Ki pe dir? Ayla, saki ou pe dir samem, ou an plas. Twa ki manier? Seki mo pe dir samem. Ah, ben, an tou ka, bien kontan, bien kontan ki tou dimoun ankor la mem, e pe gagn de plis an plis dimoun. Mo super heureux de voir ki nou pou ena animasion kaziman preske toulezour. Ah oui, toulezour. Dapre le grand chef. Le grand chef Za. Le grand chef, le petit chef, tou chef ki la, mari chef la, sa ve dir, zot kone, zafer la, zafer la inn so, zafer la inn so. Linn pran lanpler, hein? Li dir, hein? To kone, to kone, to kone, lor enn four, ena kat plak ki to kapav kwi to manze. Kat foye. E sa kat foye la, pou brile mem la, fer sofe mem la. Zordi kavane mari serye. Deza alime dife alor. E wi, serye. Bon, hein, mo fer mo ti demann, mwa, mo ti bien kontan met sa, atann enn kou, hein, sa ti son tian la, so premie morso ki linn sante, to kone, twa? La Raison. La Raison, voilà. Voilà. E la rezon ki fer nou la, la rezon ki fer nou la, seki fer nou kontan nou pei, malgre nou lwin, nou tou pans nou pei, nou tou ena nostalzi, anplis par sa moman difisil la, la. Me donk, voilà, nek par zot, par twa, par tou se DJ ki ena la, ki fer nou revinn, regagn sa saler dan nou ti pei la, kwa. Non, me to kone, to kone sa saler ki Radio Maurice pe donn twa la, enn saler ki'nn brile, ki'nn brile, inn gagn, pe al gagn 20 an la, piti. Me li pa grav sa. Mwa, bien, mwa deza 59, biento le 60, matlo. Mem sa, Soley Maurice, sa, Soley Radio Maurice, li lamem, li lamem soz. Ale, di moman to la, di moman to anime. Bon, mo pa pou tini pli lontan, mo les twa kondwir to emision. Avek plezir, avek plezir, avek plezir, Bernard, avek plezir. Bye bye. Et voilà, c'était bien sûr le premier appel, la première appel de cette soirée nous vient du côté de France, de la part de Bernard Berti Lapierre. Et en même temps, mo fer enn sali à Pagani, Pagani Marie, salut à toi, et aussi à Marie Kalingom, et aussi à Marie Sokalingom. Salut azot. Alor, nou kontign lamizik, ki zot dir? Eski zot pou kavane? Eski zot pou kavane? Nou alim lefe, on y va. Dan losean nou lapo ki monte. Aha! Apre so fre met dife, amize ladan. E kan nou zwenn tou ansam, pa koze. Enn sali à Léonard Catan, bienvenue à travers les ondes, Léonard. Dan losean nou bote pa vinn zwe. Get sa bann fam so lizie pe briye laba. Ala li la. E ou manie fer avan la sone. Fer nou bann fam zot lekol la roule. E ta pran sa pou twa. Ala. Sa mo ki donn twa sa. Ala. Pena pli bon ki sa. Roule. Ladan ena ni sa. E ta pran sa pou twa. Sa mo ki donn twa sa. Pena pli bon ki sa. Ladan ena ni sa. Eh oui, un salut à J-Ratch, salut à toi J-Ratch, Ram Jaraja, salut à toi. Ale nou danse, mama, kase ledo. Oh, koze. Kase. Laflam monte, mo dir ou pli move. Pli move, mama, pli move. Divan deryer zot ape sakouye. Sakouye, mama, sakouye. Kot ou gete, wa tou pos pli gonfle. Aha. Seki ladan pa pe gagn reziste. Alala. Kan le sere tou lekor finn sofe. Kote ena bon kisann la pou kile. Nou kile, Lydia. E enn ti mo dous inposib si ou le, mama. Aha. Met enn randevou dan nou plas, nou danse. Koze, leta pran sa pou twa. Aha. Sa mo ki donn twa sa. Koze. Pena pli bon ki sa. Aha. Ladan ki ena li sa. Leta pran sa pou twa. Sa mo ki donn twa sa. Pena pli bon ki sa. Ladan ki ena li sa. Le mama. Letan laflam la pe monte, li kriye. Li kriye, mama, li kriye. Aha. Dife la pe monte. Letan laflam la pe monte, li kriye. Toulede finn kole. Sega la finn akraze. Et bien sûr, ladan ki ena li sa, mes amis, sur le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Eski zot inn pare? Nou ale, la prochaine chanson. Eski zot korek la? Avoye ti leker, avoye ti pous si zot korek. Un bonsoir et bienvenue à Julie Jacques Beaufort. Salut à toi, Julie Jacques. Plezir mo lavi, pastan mo lekor. Mo al bor lamer, me divinn pase, parski avan mo bloke, mo ti pe konpoze. Taler mo dir zot, mo trouv enn laronn finn forme. Mo ploye, mo gete, enn zoli mami pe danse. Mo rant dan laronn, premie parol ki mo dir, mo pou sant enn sega, seki mo ti pe travay la. Mo rant dan laronn, premie parol ki mo dir, mo pou sant enn sega, seki mo ti pe travay la. Lapousier leve, lapousier leve mo fami yo. Metan ravann pe bat sa li oblize leve. Lapousier leve, lapousier leve fami. Me la mo dir mo lavwa ret enn zoli melodi. Lapousier leve, lapousier leve mo fami yo. Metan ravann pe bat sa li oblize leve. Lapousier leve, lapousier leve fami. Me la mo dir mo lavwa ret enn zoli melodi. salut, bienvenue à Jackie Gaspard et aussi un salut à Gérard Pécard, Frédéric Hugues. Salut à toi, Frédéric. Nou labo, karavann pa dezafersion, samem ki pe donn nou vibrasion. Nou bizin sa, wi, samem nou pasion. Isi nou tou nou enn sel nasion. Nou tou nou ena sa dan nou disan, nou gagn sa ar nou desandan. Pou nou fer sa al pli divan, pou nou fer sa al pli divan. Rezone, rezone, sa rezone, sa li fer nou leker vibre. Vwala bobo lape sove, nou tou pou kriye. Touletan mo ti kontan sante, plezir mo lavi, pastan mo lekol. Mo'nn al bor lamer, me difinn pase, parski avan mo bloke, mo ti pe konpoze. Taler mo dir zot, mo trouv enn laronn finn forme. Mo ploye, mo gete, enn zoli mami pe danse. Mo rant dan laronn, premie parol ki mo dir, mo pou sant enn sega, seki mo ti pe travay la. Mo rant dan laronn, premie parol ki mo dir, mo pou sant enn sega, seki mo ti pe travay la. Lapousier leve, lapousier leve mo fami yo. Me karavann pe bati, sa li oblize leve. Lapousier leve, lapousier leve fami. Me la mo tir mo lavwa, ret enn zoli melodi. Lapousier leve, lapousier leve mo fami yo. Me karavann pe bati, sa li Un salut à Lola Vanny et aussi un salut à Frances Drave. Salut à toi, Frances. Et Azma Poutali. Salut à toi, Azma. Lapousier leve, lapousier leve mo fami yo. Me karavann pe bati, sa li oblize leve. Lapousier leve, lapousier leve fami. Me la mo tir mo lavwa, ret enn zoli melodi. Lapousier leve, lapousier leve mo fami yo. Me karavann pe bati, sa li oblize leve. Lapousier leve, lapousier leve fami. Me la mo tir mo lavwa, ret enn zoli melodi. Et bien sûr, sur le www.radiomaurice.com, c'est moi, Mister J, qui est là derrière le micro. Et nou pou kontigne, nou ale. Sa, nou pou kavane ce soir. Et bien sûr, mo fer zot tou enn salut sur le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio. Cézou Cézette, salut à toi. Et aussi, un salut va tout directement du côté de la Belgique. Avec mademoiselle Déby Christina, salut à toi. Aha! Aha! Eski pe sofe? Zot pe sofe ce soir, on y va! Marie-Josée Rodio, salut à toi, Steven Sébastien, Jennifer Marie, salut à toi, Jennifer Marie. Et voilà, Déby Christina. Elle fait son entrée sur le Facebook. Mark Smithers, Marie Prosper. Ah, ah, ah. Oh, oh. Sa balans, sa balans. Aha! Sa bouz, sa balans, mezami. Oh yes. Azordi si mo pe sant sa. Aha. Wi, pou mo zoli ti zil, mo ti zil natal sa, mo letan vini laba. Ti zil Agalega, ti zil natirel, lwin laba dan losean. Agalega, to bote natirel twa. Kot to pena okenn polision, polision. Nou respir ler lamer, mo kone. Kan mo retourn laba, mo lavi, wi, li pa an danze. Non, li pa an danze, li bien proteze. Mo kontan twa, Agalega, mo zoli ti zil. Mo pou sagrin si mo perdi twa, mwa. Kot mo'nn aprann viv dan sinplisite laba. Laba mo dir mwa mo viv dan trankilite. Sa enn kado Bondie finn done, bizin protez li. Mo kontan twa, Agalega, mo zoli ti zil. Mo pou sagrin si mo perdi twa, mwa. Kot mo'nn aprann viv dan sinplisite laba. Laba mo dir mwa mo viv dan trankilite. Sa enn kado Bondie finn done, bizin protez li. Laba lor mo ti zil natal, nou tou nou viv an plin lanatir. Lanatir sakre sa, non, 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 pa detrir li. Antoure avek lamer, ranpli avek kokotie, we. Sak fwa kan mo lwin ar twa, to mari mank mwa. Telman to inspir mwa, twa. Mersi Bondie ki finn donn nou sa ti zil la avek tou so lamour. Agalega, to bote natirel ki mari al dan mwa. Mo mari kontan twa, mo gagn twa mari serye. Mwa al bor lakot, mwa apresie to son lamer, zoli laplaz, mari trankil. Basin Kapisin, enn ti baz mistik ki antoure avek lanatir. Mari ni sa pou apresie. Se pou sa ki mo kontan twa, Agalega, mo zoli ti zil. Mo pou sagrin si mo perdi twa, mwa. Kot mo'nn aprann viv dan sinplisite laba. Laba mo dir mwa mo viv dan trankilite. Sa enn kado Bondie finn done, bizin protez li. Mo kontan twa, Agalega, mo zoli ti zil. Mo pou sagrin si mo perdi twa, mwa. Kot mo'nn aprann viv dan sinplisite laba. Laba mo dir mwa mo viv dan trankilite. Sa enn kado Bondie finn done, bizin protez li. Enn ti zil natirel, twa. Un salut à Vanessa Permal. Salut à toi, Vanessa, bienvenue à travers les ondes. Et aussi à Debbie Christina, Frances Drave, à Lola Vanille, à Marie Sokolingom. Salut à toi. Et puis aussi à Karishma Gunga. Gunga, ti moustik. Ale, mo les zot bouze, mo les zot avoy ti leker, mo les avoy ti pous, nou ale. Un salut à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. And this is me, this is you. And this is radiomaurice.com. Ah oui, sa se mwa, se zot, se le www.radiomaurice.com. Eski zot pe danse? Si zot pe danse, avoy ti leker, avoy ti pous. Mo tann kriye dife laba, mo pa trouv lafime dife. Ayo. Mo pa trouv lafime dife. Dife dan panye louvraz mo mama. Enn ti vizit aux Seychelles ce soir, sur Kabane Séga. Zot dan lakabane ce soir. Dife, mo pa trouv lafime dife. Dife dan panye louvraz mo mama. Donn mwa lasaler. Ogmant mwa lasaler, mwa grosi, donn mwa lafreser. Sot dan mwa bataz, mwa glise. Donn mwa lasaler. Ogmant mwa lasaler, mwa grosi, donn mwa lafreser. Sot dan mwa bataz, mwa glise. Mo tann kriye dife laba, mo pa trouv lafime dife, mo pa trouv lafime dife. Dife dan panye louvraz mo mama. Mo tann kriye dife laba, mo pa trouv lafime dife, mo pa trouv lafime dife. Dife dan panye louvraz mo mama. Enn salut à Gilda la Violette. Salut à toi, les Gilda. Mo'nn ariv dan final, mo fer enn ti fo pa. La mo'nn perdi mo lagann sega. Mo'nn al dan konpetision sega. Mo'nn ariv dan final, mo fer enn ti fo pa. Ah, mo'nn perdi mo lagann sega. Mo tann kriye dife laba, mo pa trouv lafime dife. Ah, benvenuto à Béatrice Prisca Arayo, salut à toi, à Béatrice, et aussi à Louis Vanny. Ah non, c'est Lola, Lola Vanny. Mo tann kriye dife laba, mo pa trouv lafime dife, mo pa trouv lafime dife. Dife dan paye louvraz granmama. Mo tann kriye dife laba, mo pa trouv lafime dife, mo pa trouv lafime dife. Dife dan paye louvraz granmama. Et bien sûr, nou al du côté de Paris, nou fer enn koukou à Rudy et sans oublier Virginie. Salut à zot, Rudy et Virginie, bienvenue à travers les ondes. Here we go, Don't Panic on the beach. Are you ready? Eski zot pou kapav avoy ti leker pou Don't Panic et le Sky Crew? Li difisil parfwa kan to enn negro, sirtou kan to pe bizin rant dan bann biro. Ena get twa koumadir to enn zero. Li pa fasil kan to ladres dan geto. Terien pe perdi larezon, imin pe viv dan konfizion. Franzin, nou tou zanfan Die bon, Morisien, inn ler pou fer linion. Mo leker fer mal mwa, kan mo get kominal la. Inzistis sosial sa, se bann leker sal sa. To ras, mo ras, so ras, nou ras, tou ras, se ras imin, nou ras, oy, oy. Ki fer lager, nou frer, nou ser, nou fler, later, frikre ater, oy, oy. To the motherland of mine. Finn ler pou nou fire burn bad mind. Netway leker, nou akey unity time. Un salut à Thierry Paria. Salut à toi, Thierry. Et pas oublier, partagez la page et invitez vos amis. Allez, vas-y, vas-y, vas-y. Avoy ti leker osi, avoy ti pous mont dan ler kouma lafime. Limanite, laverite, pou linite. What we love is unity. Chibadi wadi bang, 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 chakada wada wada, bang, bang, bang. What we love is unity. Si lemond retrouv lape, imin pou regagn respe. Avan tou pasion sape, anou met lamour opie. Respekte bann lopinion, san kritik pou relizion. Nou partaz bon vibrasion, nou servi lamour so don. Montre ki nou solider, met zistis dan nou leker. Aprann pou kontan nou frer, pou enn landime meyer. Nou leker samem nou tanp, nou bizin donn bon lexanp. Avek laenn pena rant, nou alim lamour so lalanp. ஒற்றுமை வேண்டும் சேர்ந்து ஒரே குடும்பம். ஒற்றுமை வேண்டும் சேர்ந்து ஒரே குடும்பம். ஒரே குடும்பம். ஒரே குடும்பம். Gawoy, gawoy, gawoy. Et voilà, le www.radiomaurice.com. Est-ce que vous êtes prêts ? Est-ce que vous avez balancé ? Est-ce que vous êtes là ? Ah ah. Rihi ! www.radiomaurice.com. Kabane Sega ce soir. Allez partager la page. Un salut à Natacha Henry, bienvenue à travers les ondes. Un salut aussi à Sen Chilan Bay, salut à toi Sen, et Catherine et Bijou, salut à toi. Nike Flore, bienvenue à Zer. Du côté de l'Allemagne. Travay zis pou larzan, travay zis pou lamone. Travay zis pou larzan, me zot pa konn servi. Wa ti la la e le le, ti la la e lo. O ti la la e le le, ti la la e lo. Wa ti la la e le le, ti la la e lo. O ti la la e le le, ti la la e lo. Wa ti la la e le le, ti la la e lo. O ti la la e le le, ti la la e lo. Wa ti la la e le le, ti la la e lo. O ti la la e le le, ti la la e lo. Mwa touletan to, touletan to travay later. Mwa travay later pou mo kapav gagn mo patat. Mwa touletan to, touletan to travay later. Ah ah. Mwa travay later pou mo kapav gagn mo maniok. Mwa touletan to, touletan to travay later. Mwa travay later pou mo kapav gagn mo dimay. Ah, ti la la e le le, ti la la e lo. O ti la la e le le, ti la la e lo. Ah, ti la la e le le, ti la la e lo. O ti la la e le le, ti la la e lo. Ah, ti la la e le le. Un salut à Lionel Dor Moy. Salut à toi, Lionel. Eski Karishma a debi? Eski alime dife? Eski zot la? Eski zot pe balanse? Eski zot pe danse? Eski zot pe kabane? Ah wi, mardi zot ti dan mo metro, seswar zot dan mo kabann. Ki nou fer dan kabann? Nou kabane, mama! Depi mo leve tipiti, be nou paran dir nou travay. Paran dir nou travay, dir nou aprann trap pios. Dir nou aprann trap pios, dir nou aprann trap pios. Ayo. Aprann trap pios, wi, pou nou gagn nou lavi. Dan lil Rodrig, zordi nou bizin aprann tou metie. Nou bizin aprann tou metie pou fer reveni nou pei. Travay zis pou larzan, travay zis pou lamone. Travay zis pou larzan, me zot pa konn servi. Wa ti la la e le le, ti la la e lo. Wa ti la la e le le, ti la la e lo. Wa ti la la e le le, ti la la e lo. Un salut à Kolo, salut à toi Kolo et bienvenue à travers les ondes. Et Thierry, salut à toi Thierry. Allez partager la page, mes amis, avoy zot kamarad, fer zot kamarad kone ki nou la, nou prezan, nou pe kabane. E ali dife, alime dife, ali, pa bizin pous la, pa bizin souf sofa, dans lor sofa la mem, mo kamarad, dans lor sofa la mem. Ala, mo donn zot enn ti palap lor katalog, enn ti palap lor Kabane Sega, enn ti palap lor radiomaurice.com. Et voilà, c'est parti, c'est à vous. Wi, pa koz mo koze selman. Aha. Eh oui, c'est le son de l'île Maurice. C'est la musique de nos ancêtres. E la, mo pou fer enn gro sali e bienveni a Ti Pierre. Salut à toi, Ti Pierre, et bienvenue à travers les ondes. Et aussi à Catherine Verrier. Salut à toi, Catherine. Enn sali a Nila Narayanan. Salut à toi. Enn sali a Caroline et James Charles. Bienvenue à travers les ondes du côté de Canada. Bonsoir, Canada. Et aussi un salut à Jonathan Monplé. Enn sali a Mala Ramtohol. Salut à toi, Mala. Princess Diane Shine. Salut à toi. Oh, oh. Koze. E vwala, mo fer enn sali osi, va tou direkteman a San, Sen Chelambay. Salut à toi, Sen, et aussi à Jenny Azor, Patricia Daniel, et bien sûr, Ti Moustik, nou range. Eski zot inn pare? Ale, avoye ti leker, avoye ti pous, avan mo zwe laprosenn sanson. Mo atann zot, mo atann zot avek pasians. Ale, avoye ti leker, avoye ti pous, nou pou kabane. Eski zot inn pare? Parski la, mo anvi ki zot kriy pli for ki zot kapav. Avoye ti pous, avoye ti leker, avoye ti pous, avoye ti leker, avoye ti pous, avoye ti leker. Kok sante, poul ponn dizef, kok sante, poul ponn dizef. Ale, nou ale. Ale, eski zot pou kriye pli for pou mwa? Ale, nou kriye pli for. Enn sali a Ferdinand Mirène. Salut à toi, Ferdinand. Avoye ti pous, avoye ti leker, nou ale. Eski zot pou kriye pli for? Nou ale, Sylvain Kalicharan. Enn sali a Evita Yves. Salut à toi, Evita. Ki pli inportan dan lavi, azordi zour mo pe dir, derasinn nou lor later, kot nou ti pran nesans, mo ser. Pa to la ti koz mwa finn resi amenn pou mem souvenir. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Fason ti pe lager, pourtan tou konsians bien kler. Ki sali nou later, avek zot sanm get zot pe fer plezir. Mo pe fer pa bliye mama. Zot dan douler dan leker. Sak le 12 mars, mama, tou bann li lwin retras mem souvenir. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Tila e lolo, tila e lala, tila e lolo, oh la e la e la e la la. Kase mama, ala li la mama, bouze. Ape tann lavwa bebi nou pe monte. Ape tann lavwa la. Ape tann lavwa bebi nou pe kriye. Reklam seki bizin reklame. Ape tann lavwa bebi nou pe monte. Ape tann lavwa. Et n'oubliez pas de partager la page. Ouais, invit zot bann kamarad, zot mama, zot papa, zot ser, zot tonton, zot matant, zot kouzin, zot kouzinn, zot vwazin, zot vwazinn. E apre, pa bliye, invit zot marsan gato osi, invit zot marsan gato. Ki nou le rann nou later, mo pe dir pa bizin tro koler. Ki nou le rann nou later, ki nou le rann nou lamer, ki nou le rann nou later, mo pe dir pa bizin tro koler. Un salut à Baby Love Chavez. Salut à toi, Baby Love. Bienvenue à travers les ondes. Et voilà, nou pou tranble, ben, kan nou dir, rann nou later, rann nou lamer, c'est le www.radiomaurice.com. Kabane Sega, nou ale ce soir. Eski zot pare? Un, deux. Eski zot rapel sa? It's the remix. Let the music take control. Hey, yo. Yo, big up Ragga Connection. You know this is for DJ Chris. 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 Name man there. Name man there. Eski zot pe kabane, mezami? Anplwaye dan karo zariko, anplwaye dan karo kann, se karo, saki sa so domenn ki kone kouma lavi amer. Anplwaye dan karo zanana, anplwaye dan karo gro pwa, karo, saki pran so lape ki kone kouma li gagn sa. Anplwaye dan karo banann, ayo, anplwaye dan karo pistas, ki karo? Karo, saki sa so domenn ki kone kase dan liver. Anplwaye dan karo patison, anplwaye dan karo betrav, se karo, saki pran so lape ki kone ki pase dan liver. Kan soule gramatin bizin leve boner, klima 0 degre. Avan sa mem travay ki mo ti fer dan kartie militer. Se la ki mo al dekouvrir ki bienet pas par lamizer. Larises depann de lavolonte, lapares mama touvi. Karo, se pa karo ki dres pantalon, karo dres dimoun. Karo, seki dan le domenn plantasion, se nou ki konn sa. Karo, se pa karo ki dres pantalon, karo dres dimoun. Karo, seki dan le domenn plantasion, se nou ki konn sa. Karo, karo, twa ki dres dimoun, twa. Karo, la pa zwe kouma karo ki lor fey kar. Karo, karo, twa ki dres dimoun. Karo, la pa zwe kouma karo ki lor fey kar. Ala li la, bouze, bouze, kase. Plante, aroze, okipe, aroze, ale baba, fouye. E la, nou al dan lakaro, Belzik. Nou al fer enn sali, enn koukou a Lindsay, sans oublier son fils Brian. Et bien sûr, aussi un salut à Chris du côté de la Belgique. Bienvenue à zot. Karo dres dimoun, karo, seki dan le domenn plantasion, se nou ki konn sa. Anplwaye dan karo sitron, anplwaye dan karo Versailles, se karo. Et aussi du côté de Rome, on a buonasera, benvenuto à Aruna. Salut à toi, Aruna, bienvenue à travers les ondes. Se karo, karo, karo. Et oui, du côté de la Belgique, nou reste, nou fer enn koukou à Shannon. Salut à toi, Shannon, et bienvenue, bonne écoute à toi. Saki sa so domenn ki kone kouma lavi amer. Anplwaye dan karo ankiv, anplwaye dan karo pima. Se karo, saki pran so lape ki kone kouma li gagn sa. Mande si pe touy ar saler, li tire fil a pli freser. Lakaro malgre tou zafer, me li finn fer mwa re. Et du côté de Paris, nou fer enn salut à Sarah Ossani. Salut à toi, Sarah. Un bon appétit, li dir mwa li pe manz kari wit. Taler nou pou pik so wit la, pa per. Karo dres dimoun, karo, seki dan le domenn plantasion, se nou ki konn sa. Karo, pa karo ki dres pantalon. Karo dres dimoun, karo, seki dan le domenn plantasion, se nou ki konn sa. Karo, oho, karo, pa ki dres dimoun, karo. Napa zwe kouma karo ki lor fey kar. Karo, karo, pa ki dres dimoun, karo. Napa zwe kouma karo ki lor fey kar. Karo, se pa karo ki dres pantalon. Karo dres dimoun. Karo dres dimoun. Seki dan le domenn plantasion, se nou ki konn sa. Karo, se pa karo ki dres pantalon. Pa ki dres dimoun. Karo, seki dan le domenn plantasion, se nou ki konn sa. Karo, karo, pa ki dres dimoun, twa. Et nou fer enn koukou du côté de Burgess Hill à monsieur Steve, sans oublier sa femme Cindy et son fils Oli. Bienvenue à zot. Napa zwe kouma karo ki lor sali. Karo. E tou bann dimoun ki lor radio, hein. Enn salut à zot. Karo, seki dan le domenn plantasion. Et du côté de Canada, nou al fer enn salut, nou al fer enn salut, nou al fer enn salut à un certain, un monsieur qui s'appelle, ah, mo oubliye so nom. À Denis et Sandrine du côté de Canada. Et maintenant, voilà, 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 voilà. Atann, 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 atann. Les mo blok sa enn ti kou. Vwala, les mo blok sa parski mo ena bann ti sante a la demann. E la prosenn sanson finn demande par La Fleur Mauricienne, la fami La Fleur, du kote de Crawley an Angleter. Li dir mwa, zwe enn ti sante pou li, ki apel La Vérité, La Vérité de Meredith. Et voilà, c'est parti, c'est à vous. Enn salut à Varsha Poultry. Depi lontan, personn pa kone ant nou de, lavi ki nou pe mene. E vwala enn ti sante ou de ti sante pou fer zot detranspire, hein, parski zot finn sote avek Ti Karo, zot finn sote avek boukou sanson. E mintnan, mo fer zot detranspire avek bann ti sante enn tipe pli cool, pli kalm, pli dou, pli romantik osi, pli. Alor, la, seki mo bizin fer, nou rekoumans li, hein. Nou aret koze e nou rekoumans li. Nou fer plezir aux auditeurs. Kan nou atake, zot anvi kone, zot anvi. E vwala, nou rekoumans li, ki zot dir. Ale, nou ale. Depi lontan, personn pa kone ant nou de, lavi ki nou pe mene. Me na pa panse ki lezot pa espione. Kan nou ansam toulede, letan nou apresie. Lamour e manke, ki ena tro boukou lizie gete. Kot nou pe ale, zot anvi kone. Me souvan panse ki enn zour nou pou al lage. Kan nou atake, zot anvi kone, zot anvi kone. Laverite, enn zour pou eklate, telman ki nou finn gard sa tro an sekre. Laverite, zot tou pou kone, enn parmi lezot pou al denonse. Laverite, enn zour pou eklate, telman ki nou finn gard sa tro an sekre. Laverite, zot tou pou kone, enn parmi lezot pou al denonse. Ti arive, bann finn deside pou konplike, pou ki nou retrouve. Mem si nou insiste, bann pou renonse. Zot anvi nou separe, pa pou kapav fer nanye. Zot prefere rann twa malere, parski to boner, se twa ki bizin deside. Sa fer nou plore, kan nou zis mazine. Si nou kontign deroule, zot pa pou aksepte, zot pa pou aksepte. Laverite, enn zour pou eklate, telman ki nou finn gard sa tro an sekre. E vwala, nou pe detranspire, savedir zot bizin diboute kot a kot avek zot bann ti kopin, kopinn, maye sere, trape. E pa bliye ki mo pou la avek zot le dimans apremidi, le dimans 14, se le Saint-Valentin. Ah wi, mo pou la. Ah wi, wi, mo pou amenn zot zot ti leker, hein, zot ti leker dou. Alor donk, swa la dimans apremidi, a partir de 13 heures sur Londres et 14 heures sur l'Europe. E wi, e nou pou fer le Saint-Valentin sur le www.radiomaurice.com, le dimanche 14 février. Zot konn tre bien, pa bizin al pli lwin, parski zot konn tre bien. Alor, la prochaine chanson, c'est un ti demann, va tout directement à Debbie. Debbie Christina, li dir mwa enn ti sante, vwala. Mo pou pez sa ti bouton la, mo pou zwe ti sante la. E vwala, se bann ti sante la, zot pou tann sa le 14, mo panse, bann ti sante koumsa. Si zot vini le 14 apremidi, e se bann ti morso ki nou pou large, on va dire, pou fer zot egeyir lavi, egeyir zot lamour, egeyir inpe de tou. Alor, vwala, la prochaine chanson, c'est pour Christina Debbie. To'nn demande, mo zwe. On y va. Très rare chanson de monsieur, une très rare chanson, mo bizin dir, de certain monsieur qu'on connaît très bien. Il s'appelle, kouma li apel ankor, sa misie la? Li apel Désiré François. Ala li la. Voilà, c'est parti. Calmez-vous et appréciez cette chanson, mes amis. Mo leker ti pe tranble kan mo pe pans nou lavantir. Mo kone ki to osi, to pa'nn bliye ki finn pase. Avi mwa ki ti kontan partaz lamour ek lamitie. Pou sa res touzour grave dan to leker ki'nn resevwar ti mo dezir sa, mo lamour. Ti mo plezir twa, mo lavi. Mwa ti pans twa, ki ti rev twa souvan, mwa, mo lamour. Mwa ki ti anvi twa, mo leker ti pre pou tou mo lavi. Ki ti pans twa, ki ti rev twa souvan, mwa, mo lamour. Mwa ki ti anvi twa, mo leker ti pre pou tou mo lavi. Anou, anou ale, anou al montre ki nou lamour li natirel. Anou, anou ale, anou al montre ki nou lamour li eternel. Mo leker ti pe tranble kan mo pe pans nou lavantir. Mo kone ki to osi, to pa'nn bliye ki finn pase. Avi mwa ki ti kontan partaz lamour ek lamitie. Pou sa res touzour grave dan to leker ki'nn resevwar ti mo dezir sa, mo lamour. Ti mo plezir twa, mo lavi. Mwa ti pans twa, ki ti rev twa souvan, mwa, mo lamour. Mwa ki ti anvi twa, mo leker ti pre pou tou mo lavi. Ki ti pans twa, ki ti rev twa souvan, mwa, mo lamour. Mwa ki ti anvi twa, mo leker ti pre pou tou mo lavi. Anou, anou Le www.radiomaurice.com. Anou al fer enn sali a Christine Raker. Salut à toi, Christine, bienvenue à travers les ondes. Un salut aussi à Jamaica, là. Salut à toi, Jamaica. Et puis aussi, un salut à Bongoman Dodoz. Salut à toi, Bongoman. Bienvenue à travers les ondes. Dan enn clin d'œil, mo trouv enn dimoun ki ekrir enn zafer zis pou lizie. Ah ben, zis dan enn clin d'œil, hein. Mo trouv sa dan enn clin d'œil, mo pa pe trouv le nom de la personne, mo pa pe mazinn le nom parski inn al tro vit, mo pa trouv sa. Enn clin d'œil, mo trouve zwe zis pou lizie. Alor, dan enn clin d'œil, mo trouv li, mo zwe li. Ah, c'est la version de Mary Jane Gaspard. C'est pas la version du papa, mais c'est la version de la fille. Dapre latradision ki fer nou viv ansam, enn sel ti signatir, nou sele mari fam. Avan ti ena lagam, donn, donn mwa non madam. Azordi se laflam, mo santi pou ena dram. Lalians dan mo ledwa, sa li zis pou lizie. Nepli ena lamour, nepli ena nanye. Tro lontan nou pe viv kouma de etranze. Lavi nou pe amene, fodre pa kontigne. Nou pe fer nou mizer, nou pa viv dan leboner. Dan to figir, dan mo figir, pena sourir. Ayo. Li pli meyer pou dir ki finn ler pou get ayer. Get to zafer, mo get mo zafer, toulede kler. Nou pe fer nou mizer, nou pa viv dan leboner. Dan to figir, dan mo figir, pena sourir. Li pli meyer pou dir ki finn ler pou get ayer. Get to zafer, mo get mo zafer, toulede kler. La, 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 ah. Pa lakoz enn papie, nou signe toulede. Nou pa pou ena ledrwa, ledrwa pou viv anpe. Nou oblize tourn ledo divan laverite. Sove divan lasans ki souvan prezante. Nou pa oze avan pou dir laverite. Ki ant nou se zero, zero san so lake. Tro lontan malere, nou finn fer nou dimal. Dayer kan nou andeor, nou pli santimantal. Nou pe fer nou mizer, nou pa viv dan leboner. Dan to figir, dan mo figir, pena sourir. Li pli meyer pou dir ki finn ler pou get ayer. Get to zafer, mo get mo zafer, toulede kler. Nou pe fer nou mizer, nou pa viv dan leboner. Dan to figir, dan mo figir, pena sourir. Li pli meyer pou dir ki finn ler pou get ayer. Get to zafer, mo get mo zafer, toulede kler. Get to zafer, mo get mo zafer, toulede kler. Get to zafer, mo get mo zafer. zafer, toulede kler. Get to zafer, mo get mo zafer, toulede kler. Get to zafer, mo get mo zafer, toulede kler. Et voilà, c'était bien sûr Mary Jane Gaspard avec la chanson de son papa. E zot konn tre bien, sante so papa ti diferan, hein, me li finn sante diferaman, me se pa grav. Alors, c'est le www.radiomaurice.com. Mo bizin prezant mes excuses à monsieur Bernard Berti Lapierre. Li demann mwa zwe Larezon. Malerezman, mo pa'nn prepar li pou zwe li se soir, parski li dan enn kaset, kouma to konn tre bien. Alors donc, voilà, mo promet twa, samdi soir, mo pou zwe la chanson. La chanson de monsieur Christian Corentin, so premie sante, e ki li finn fer nou tann li sur la cassette Jalsa Zenes, et la chanson s'appelle La Raison. Alors donc, monsieur Berti Lapierre, monsieur Berti, ouais, Bernard Berti Lapierre, dit Lokam, mes excuses pour ça, mais quand même, sa, mo pou ranplas li avek enn lot ti sante de Christian Corentin ce soir. Donc, tu seras là samedi soir. Eski zot kone mo la samdi soir à partir de 15 heures sur l'onde ? Ah non, pardon, à partir de 15 heures, non, mo al mor la. Si mo koumans 15 heures, mo koumans al mor. À partir de 17 heures sur l'onde, à 18 heures sur l'Europe et 21 heures sur l'île Maurice. E mo pou la avek zot ziska 4 heures du matin. Eh oui, 4 heures du matin. Tranble pa per, kouma nou dir dan samdi soir. Un salut et bienvenue à Patricia Françoise. Salut à toi, Patricia. Et voilà, les nou zwe sa ti sante la ki apel La Vérité de Christian Corentin. Encore une fois, mo prezant mo exkiz à monsieur Bernard Berti Lapierre, me mo promet twa, samdi, sur l'émission de Koz Zot, la chanson sera là, sera présent. Mo kapav tir li lor kaset, avoy li lor MP3, koumsa mo kapav zwe li pou twa. Alors, les nou al ekoute La Vérité, Christian Corentin pour monsieur. Il s'appelle Lokam, nou apel li Lokam, mais son vrai nom c'est Bernard Berti Lapierre. Voilà, c'est parti. E de kot to finn rantre, aster la pa kone kouma pou sorti. Kan ti get to pa ti pran kont, laverite zame to pa ti pe tande. Laverite zame to. Aha. E vwala, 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 mezami, avoy enn ti leker, avoy ti pous, avoy ti leker pou misie Bernard Lapierre se swar. Ale, avoy ti leker, avoy ti pous pou Bernard. Apre, nou zwe laprosenn sanson, nou al dikote de Paris pou Rudy et Virginie. Rudy et Virginie, salut à zot et bienvenue à travers les ondes. Ena anvi pikourit. Alor, les nou pikourit se swar pou Rudy et Virginie. On y va, pik sourit, nou ale. Radio, televizion, lagazet pe anonse. Aha. Enn match pou deroule, samba, fire brigade. Ala li la. Partou kot pe mande depi 9 er gramatin. Lake depi kot teat ziska lor lasose. Avoy ti leker, avoy ti pous. Ale, ale, ale. Si fire pe zwe, li pou trase, pou al gete. Ninport ki festin, ou invit li, li pa pou ale. Aha. Me li seki li kone, zis so fire. Ena rant dan tavern, la, zot koumans sofe. Ater la zot gagn toupe, zot pe manifeste. Se sa ki pe donn so lopinion ki pou arive. Ah la la. Avan match koumanse, sega pe deroule. Ena manz so sobe ki pe vann so sobe. Sobe sokola, kep sobe tamarino. Ena gato pima, ti badia e dal pouri. Taler fire monte, pa pou gagn letan. Pike! Pik sourit, pike fire, pik sourit, pike, pik sourit, pike fire, pik sourit. Aha, pik sourit. Avan fire monte, ena enn gran silans. Leta ki ave espere avek enn gran pasians. Letan fire monte, alala, tou dimoun kriye. Tou dimoun leve, tap zot lame, kriy nou fire. Zordi nou finn fini, to bizin fer nou kontan. Bann la kriye, personn pa paret kontan. And of course, are you listening to the www.pixelread.com? C'est le www.radiomaurice.com. Ale, Sinwa, nou ale. Eski zot inn pare? Alor, la prochaine chanson, on peut dédier ça. Linn demande, elle s'appelle Yannick Alas, du côté de Paris, sans oublier Charles. Ah ouais, son petit coco, son petit chéri, son petit amour. Et voilà, ale Sinwa, Ti Coco featuring LK et bien sûr, Ti Jordan. Yeah, man. Loïc, sa. Roulman danzere, nou aroz tou la. Wi, nou pare pou fer bouze tou poum poum. Fer lasal tranble, sa nou domenn, nou pous tou. Kite, hein, sa nou domenn, nou pous tou. Nou aroze mem, wi, nou apenn, nou fer vibre, wi, tou mann zenn, telman li bat, ma tann mem rod enn yenn la. Nou aroze mem, wi, nou apenn, nou fer vibre, wi, tou mann zenn, telman li bat, ma tann mem rod enn yenn la. To kone ki nou avoy li pli hot, kot to mem to demann ankor, sa kwi sa lor modern soul, pa ki le nou pe rod fo. Eh, pa ki le nou pe rod fo, to kone twa, hein. Ale Sinwa, ale, ale Sinwa, redonn mwa sa. Ale Sinwa, ale, ale Sinwa. Gete sa, sa, leve pile, nou aroze red, pa pou manke. United One pou fer twa dans dan laparti. Roule, roule, pena limit pou to deanse. Demin to pou dir ki zafer la bien nome. Everything is good, girl, I feel so good. Wi, kan li roul so boul, li fer mwa vinn maboul. Everything is good, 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 everything is good. Mesie le anz, vas-y, plie les genoux. Tet an avan, vas-y, roule tes fesses, roule. Vas-y, roule tes fesses, roule, roule, roule tes fesses. Mesie le anz, vas-y, plie les genoux. Tet an avan, vas-y, roule tes fesses, roule. Vas-y, roule tes fesses, roule, roule, roule tes fesses. Boum! Vas-y, roul ma poul. Se swar mo fer twa dekole si to konpran la tune ki ete, hein. Wi, si to konpran la tune la. Yeah, man. Pull up, pull up, pull up. Loïc, sa. Hey, ale Sinwa. United One, nou vinn met lafaya. Hey, kase danse, montre mwa kouma to roul sa. Lao, anba, nou fout masak dan bazar. Hey, hey, ale Sinwa. United One, nou vinn met lafaya. Hey, kase danse, montre mwa kouma to roul sa. Lao, anba, nou fout masak dan bazar. Hey, pretty gal dem, vas-y, bouge ton pompa. Oh, oh, top du top, je m'en fous de ton gars. Oui, c'est comme ça, vas-y, bouge ton pompa. Ouais, c'est ça, EB Event pou fer twa roul sa lor la dan sware. Nou fer bouze to poum poum, tienn dan gos, met dan drwat, fer back it up lor sa tune. Ouais, c'est ça, Ti Jordan la pou fer ou vinn maboul. Ale pous bas plin, ale Sinwa pou fer boum, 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 bouge to poum poum. Enn klap lor to poum pou fer twa wine lor sa tune, pa posib pou to fer, tansion sa al fer. Et voilà. Roule Sinwa. Zafer la fer boum. Sinwa la pa le roule. Se swar mo fer twa dekole si to konpran la tune, hein. Wi, si to konpran la tune, hein, tande. Gyal la dan pozision, katafla met lagam tout la night, nou aroze, it's a time, zordi nou fer tam tam la. Eh, zordi nou fer tam tam, pa kas tet, zordi nou pile. Ale Sinwa, ale, ale, ale Sinwa, aret. Ale Sinwa, ale, ale, ale Sinwa. Aret. Hey, ale Sinwa. United One, nou vinn met lafaya. Hey, kase danse, montre mwa kouma to roul sa la. Yeah, man. Anba, nou fout masak dan bazar. Loïc, sa. Loïc, sa. Loïc, sa. Et voilà, bien sûr, nou dir enn mersi à tout le monde ki finn avoy mwa zot bann ti sante à jouer ce soir sur l'émission de Kabani. Alors là, nou pa pou fer li vinn enn ti émission de séga à la demande, me kanmem sa, si zot anvi, samdi swar, mo kapav zwe la mazorite sante ki zot pe demande. Alors donc, voilà, mo al fer enn salut à Lisby Schneider. Salut à toi, Lisby. Et aussi un salut à, là, j'ai perdu le nom. Luc Samachetti, salut à toi, Luc, bienvenue à travers les ondes. Et puis aussi, un salut à Frances Drac, depuis Christina, li ti la depi taler, donc, et voilà. Alors, donc, et voilà, enn ti sante de Gérard Bakorilal, demandé par Jamaica, so sante préféré. Alors, donc, Gérard Bakorilal avec Ras Mélanzé, c'est à toi, Jamaica. Si to le, to pa le, kot nou pou ale, nou bizin melanze, wayo. Si to le, to pa le, kot nou pou ale, nou bizin melanze, mo frer. Si to le, to na pa le, kot nou pou ale, nou tou bizin melanze. Depi ki mwa ena konesans, mo pe viv lor later, samem mo finn trouv laverite. Veye, avek enn om mo neseser, oh. And let's go and say hi to Da Silva, Da Silva, Joan Neno. Salut à toi, Da Silva. Hi, Da Silva. Welcome to the Mauritian show, and I hope you're enjoying the music. And of course, he's from Brazil, Brazil. Da Silva Joa Nemo. Enn sali osi a Simati, Simati Bissondoul, Bissondoul. Salut à toi. Et Sunita Koberer, salut à toi. Ale kot pou ale, nou bizin melanze, ayo, si to le to ale kot pou ale, nou bizin melanze, ayo, si to le to na ale, pou ale. Et n'oubliez pas de partager la page et d'inviter vos amis. Et voilà, c'est Ras Mélanzé ce soir sur le www.radiomaurice.com, joué pour Jamaïca. E wi, nou pou avoy Lido. Enn ti moman, nou avoy Lido. Le www.radiomaurice.com, Kabane Sega. Nou la, zot la, nou tou la. Alors, ce jeudi soir, pour l'émission Kabane Sega, eski zot pe kabane, bien sûr. Et en même temps, vous dit un gros merci à Jamaïca pour les mwa servi so lamizik Kabane pour cette émission et servi le nom Kabane pour cette émission. Li donn mwa lapermision a sa. Alor, parski zot konn tre bien, kan zot pran enn nom, enn program, zot bizin demann permision, zot bizin gagn lotorizasion avek la personn ki finn fer le tit ou fer le nom. Voilà, donc voilà. Alors donc, mo bizin dir enn gro mersi a Misie Jamaïca pou les mwa servi ce nom, Kabane Sega. Alor, se le www.radiomaurice.com, se mwa, se zot, se nou, e pa bliye, mo pou la avek zot samdi apremidi à partir de 17h sur Londres, 18h sur l'Europe et bien sûr 21h sur l'île Maurice. E mo gagn boukou mesaz du côté de l'île Maurice e dir mwa koumsa, me Mister G, ou pa kapav koumans pli boner, me Mister G, pa kapav koumans pli boner, me Mister G pou koumanse. Nou get enn kou. Nou get enn kou, petet nou avoy li à partir de 16h sur Londres, 17h, 16h sur Londres, ouais, 16h sur Londres, 17h sur l'Europe et 20h sur l'île Maurice. Parski mo pe gagn boukou, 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 boukou mesaz. Eski kabane la pa kapav, se enn kou la, sa ve dir mo pou bizin al fer 12 er tan emision. Alor, wi, pa fer nanye, nou pou fer li, ne vous en faites pas. Alor, nou get enn kou, hein, pou set semenn, nou pou koumanse à partir de 17h sur Londres, 18h sur l'Europe et 21h sur l'île Maurice, comme d'habitude. E pa bliye, mo la avek zot osi le mardi avek lemision de Metro Retro, kot zot kapav avoy mwa zot trwa ti sanson retro ki zwe simplement à la radio. Donc, c'est à zot d'envoyer vos chansons. Alor, sa ki pa ankor avoye, zot gagn ziska minwi se swar pou avoy zot bann ti sante pou zwe dan lemision de Metro Retro. Alor, seki nou bizin fer, nou pez enn ti bouton, nou zwe la prochaine chanson sur Kabane Sega. Bienvenue et bonne écoute de Kabane Sega. E pa bliye, zot ankor kapav invit zot bann kamarad, zot ankor kapav partaz lapaz. Yo, spesial dedikas pou tou bann lady ki apresie lamizik tropikal. Pou zot sa, Kanasion, Krimik, tcha! Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Ça c'est commencé la première fois que je t'ai vu, girl. Tu étais avec tous tes amis. Je sais pas quoi faire pour te parler, mais aujourd'hui je suis là, baby, avec un petit mot dans la tête pour te dire, ouais, que je pense à toi vraiment beaucoup. Que je pense à toi beaucoup. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Baby, baby, quand je te vois dans ton bikini, tu es très sexy, que ça me rend fou, tellement fou, j'ai envie de toi toute la nuit, que moi et toi seul, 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 que moi et toi seul, seul, with you, baby. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Bouze, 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 mais non, fais pas qu'il est bilé. C'est les sons Kanasion, domination, bébé. Y'a des danser, les toi qu'à danser, les Kanasion sont là pour te faire vibrer. Comme mon vieux body, les toi qu'à danser, les Kanasion sont là to make you vibrate. Baby, baby, ne sois pas timide, ou viens déhancer sur les beats du raga. Parce que le KNT sera dans la partie, va te donner les coups du party. Baby, baby, ne sois pas timide, ou viens déhancer sur les beats du raga, reggae, c'est parce que le KNT sera dans la partie, va te donner les coups du vibe, du party. Baby, baby, oh la la la. Baby, baby, oh la la la. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le rythme du raga style, girl. Baby, baby, baby. J'aime quand tu bouges le beat du raga dancehall. Bouze, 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 mais non, fais pas qu'il est bilé. C'est les sons Kanasion, domination, bébé. Ahan, ahan. Ahan, ahan. Et voilà, maintenant, nous retournons au Canada. Nou al fer enn koukou à Karishma. Salut à toi, Karishma. Karishma, li anvi, on dirait, ekout enn ti sante, ki anvi, li anvi plore, li anvi plore parski li pa pe kapav al Lil Moris avek konfinnman, avion pa pe anvole, bato pa pe navige. Alor donk, voilà, sa, mwa ki mo kapav dir, Karishma. Karishma, seki to kapav fer, naz naze. Naz naze to ale, naz naze to ale, parski ena boukou bann ti lil omilie lamer ki to kapav poz twa enn tipe. Apre, pa bliye, to amenn to dal pouri, amenn to gro pwa, amenn tou bann zafer ar twa, to met sa lor to zepol, to naz naze to ale. Alor la, Lil Moris, nou ale Evologique, se pou Karisma, dikote de Kanada. Evologique, Evologique. Evologique, Evologique, Evologique. Mo pans touzour a yesterday, mo kas pou mo mazine dan pli profon de so bote ki kontign evolie par so zoli rivaz, par so magnifik peizaz ki transport nou lwin. Moris mo zil de pe, mo zil natal. Moris mo paradi iranplasab. Pou mwa pena pli ris ki Moris. Nou bizin ver sa kouler nou pei Moris. Ena ki pe refer twa vinn Lamerik. Bien tris, Lamerik to pa kapav mars lor sime. Si to mars lor sime, ninport ki ler to trouv lamor. Lwes, les, nor, sid, sant. Ase get televizion, me fer vizion sa realize. Laba sa pa enn fiksion. Zot pe fight pou zot gagn lape. Ase get televizion, me fer vizion sa realite. Laba sa pa enn fiksion. Zot pe fight pou zot gagn lape, lape, lape ki zot pe rode. Me isi ena lape, pa kone ki zot pe oule. To bann frer, to bann frer, eski sa ki to pe rode? To bann ser ki pou soufer, eski sa ki to pe oule? Lager gangster kont gangster, eski sa ki to pe rode? Mwa seki mo pe rode, fode lape kontigne. Lamour propaze, ki nou viv dan linite. Hey, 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 hey. Moris mo zil de pe, mo zil natal. Moris mo paradi iranplasab. Pou mwa pena pli ris ki Moris. Nou bizin ver sa kouler nou pei Moris. Mo pei, kot mo finn ne, mo sante pou ranpli to vale, mo lasours, to mem ki baz mo devlopman, enn bouton ki lor later pankor ouver. Mo ti pe reste laba, laba dan ti zil Rodrig. Mo dir ou mo frer, nou viv dan larmoni. Mo dir ou mo ser, nou viv kouma fami. Ena lape, lamour, lazwa, napa manke laba. E sakenn konn so sake. Moris mo zil de pe, mo zil natal. Moris mo paradi iranplasab. Pou mwa pena pli ris ki Moris. Nou bizin ver sa kouler nou pei. Alor, nou refer li, se Jamaik avek Aboy Lido. Sa sante la, ena enn gran meaning deryer sa sante la. Alor, ekoute e apresie. Aboy Lido. Un, deux, trois, c'est parti. Nou avoy Lido, nou ale. DJ Tiffen. Mi, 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 se enn lot sa la. To kone twa. Avoy Lido. Kan to tann to sega, to bizin leve danse. Pa bliye nou tou la. Ti la e, o la e, o la ide. Avoy Lido. Deze nou tou sir later. Ti lame, ti lame dan ler. Lido. Jamaik, baz, to kone zafer la pou serye. Sega la pe bate, DJ la pe mixe, tanperatir la monte, lafime pe leve, sakenn so kavalie finn pare pou kadanse. Nou finn vinn pou nou amize, fode pa ki to ezite. Kavane, mo vane, revini, li vini, mo saye, li saye, mo dir wi. Avoy Lido. To tann to sega, to bizin leve danse. Avoy Lido. Pa bliye nou tou la, ti la e, o la e, o la ide. Zoli de. Modernize, alor, bizin pa ezite, parski nou tro kolonize, kolonize, lanbians fokalize, enn ta fini lokalize, ki la e, o la e, o la dile. Kan to tann to sega, to bizin leve danse. Pa bliye nou tou la, ki la e, o la e, o la dile. Dezir nou tou sou later, ti lame, ti lame dan ler. Jamaika, baz, to kone zafer la pou serye. Dan to radio, to pou tann li. Dan to salon, to pou dans li. Partou kot to pase, to pe avoy li. Dan Fancy Fair, dan enn maryaz, avoy li mem. Dan diskotek, avoy li. Laba dan bal, avoy li. Dan to laniverser, nou tou pe avoy li. Avoy li. Kan to tann to sega, to bizin leve danse. Pa bliye nou tou la, ki la e, o la e, o la dile. Avoy li de. Dezir nou tou sou later, ti lame, ti lame dan ler. Kan Jamaika, baz, to kone zafer la pou serye. Plis zanana, anou ale, avoy li de. Et voilà, bien sûr, c'était Jamaika avec Avoy Li De sur le www.radiomaurice.com. Et voilà, c'est bien sûr la version originale. Donc, et voilà, alors, apre, ena enn lot version ki li fer apre, li rant dan studio, li fer li mie, voilà. Mwa, mo zwe saki zot pa ti kone. Ala, mo zwe saki zot pa ti kone. Comme d'habitude, c'est le www.radiomaurice.com, c'est Kabane Sega. Aster nou ale, nou roule mem kabane. Ki zot dir? Eski zot inn pare? Alor, si zot inn pare, avoye ti leker, avoye ti pous. Mo ti a voudre trouv zot avoye ti leker, avoye ti pous koumsa, lerla mo gete si vreman zot inn pare, nou kapav kontigne, nou manz ar li se soir. Nou ale. Est-ce que vous êtes prêts, mes chers amis? Un, deux, trois, kabane! Avoye leker, avoye pous, monte, monte dan ler, ala, aha! Dan nou zil tropikal, lesiel ek lamer, soley nou lalimier, reflekte nou zoli sourir. Danse, li la pou twa, li la pou nou, li la pou tou dimoun. Danse, pa bizin nou aste, zame nou finn panse, sa vinn depi lezie. Eh oui, un salut à Priscilla, à Uranie. Salut à toi, Priscilla. Lamizik fer nou lespri vwayaze. Dans nou sourir, dans kot nou le. Les lekor vibre, sa ki met la pou fer nou defoule. Eyo. Aha. Dan nou zil Moris, lesiel ek lamer, soley nou lalimier, reflekte nou zoli kiltir. Danse, li la pou twa, li la pou nou, li la pou tou dimoun. Danse, pa bizin nou aste, zame nou finn panse, sa vinn depi lezie. Dans mem nou tousel, bouze kouma nou le. Sansasion ant nou lekor, amenn larmoni dan nou le. Dans nou fami, swa ek nou kamarad. Fode pa ki nou bliye, kan nou eklat nou lanbians la monte. Eyo. Eski zot rapel sa? Eski zot rapel sa? Ah, nou ale, nou ale, nou ale. Tcho, tcho, tcho. Trape lame, trape lame, trape lame la. Sote, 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 sote la. Hey, you girl, ekout sa ki la. Beat la, fè pou bouz la. Dan nou lavi, enn koze ki dir. Un petit salut va tout directement à Nadine Duval et toute la famille Duval du côté de Londres. Bienvenue à zot. Welcome to the show, Nadine. Dans kole sere, dans me dan lame, dans sote pile, tousala. kase. Nou manz ali, nou ale. Ah, dans le nord, dans le sud, dans l'est et dans l'ouest du monde, hein, zot tou la bienvenue sur Kabane Séga. Eh wi, Priscilla, Priscilla Irani. Isi enn bann sante, premie fwa to tande isi enn bann sante, e se pa enn sante ki nouvo, se enn vie sante kanmem, hein. Lontan li ti fer li koumsa, ti mari siper. Aha, nou ale, nou ale, nou ale, ale. Enn ti pare pou sanzman, nou ale. Kabane Séga. Toulezour, mo kone to vey mo zafer. To pe rann mo lavi, pou mwa sa li vini. To pe vey seki mo fer. Apre lerla to fer parey. Ladan to ena tou pe pou dir ki mo swiv to manier. Ay, ay, ay. To mank lokipasion. To dir mo frekant organis, telman mo zalou twa. Eski to krwar mo ena letan pou al laba pou zet mo larzan? Kot mwa mo ena lokipasion, pou mwa sa li boukou. Toulezour, mo pe trouve mo zafer. To pe trouv dan mo lavi, pou mwa sa li vilin. To pe fer seki mo fer, apre ler la to fer parey. Ladan to ena tou pe pou dir ki mo swiv to manier. Twa kitfwa, to mank lokipasion. To ke mo fer enn longanis, telman mo zalou twa. Eski to krwar mo ena letan pou al laba pou zet mo larzan? Kot mwa mo ena lokipasion, pou mwa sa li boukou. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Koze! Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Aha. Kase. Sa fwa la, linn aret veye, aster li louke. Mo mem mo pa ti kone si li pe koumans louke. Koumans antan pe louke, louk enn kou apre li touse. Lerla mo kone ki toulezour entel abitie louk mwa. Dan plas to pe louke, a veye to prop zafer. Sa kapav progres to lavi, dimin apre dimin. Tir lespri negativite, viv serye apre viv onet. Apre les mo viv mo lavi, se tou ki mo oule. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh, le, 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 li, le. Mo ti la, eh, le, le, la, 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 la. Mo ti la, eh. Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Enn ti Nissa Nissa, hein, de Frico Labelle, l'homme du Sud. Samem nou eritaz, nou gran fami finn kite. Ti ena ravann, me samem ti nou sove. Pou nou dan nou lamizman, si pena sega, pa pena Nissa, ravann la bate. Anou rant dan sega la, Nissa. Nissa, Nissa. Nissa dan mo mama. Nissa dan mo papa. Vinn dan sa sega la, Nissa. Nissa, Nissa. Nissa dan mo fami. Nissa dan mo mama. Vinn dan sa sega la, Nissa. Mari Nissa kot to pou sante, Mari Nissa kot to pou danse, Mari Nissa, karavann la ti pe bate. Lot la ras so boutey, li koumans vide pou li gagn Nissa, kan li gagn Nissa, ali rant dan sega la, Nissa. Nissa, Nissa. Nissa dan mo mama. Nissa dan mo papa. Vinn dan sa sega la, Nissa. Nissa, Nissa. Nissa dan mo fami. Ayo, Nissa dan mo kamarad. Vinn dan sa sega la, Nissa. Lo, lo, lo. Oh la, eh, le, le. La, la, la. Oh, li la, eh, lo, lo. Ek bann sega Anissa, Anissa se swar. E zot ankor kapav invit zot bann kamarad, zot vwazin, zot vwazinn. Tann sannla la, nou ale. Eski zot konn sa sante la? Par laparans, kel sanson? Ekoute, apresie. Enn salut à Sarah Diou, Océanie, salut à toi Sarah, bienvenue à travers les ondes. Letan to tou traverse, baba, to bien get sa koumsa. Kase li, tiens, to pa kone ki ete sa, baba, e to pa oz dimande. Fami dir twa koumsa, gate, ena boukou defo. Li ne ve pa travaye, li viv dan delinkans. Eskize madam, napa dir ve pa travaye. Ayo, ayo. Reflesi madam, aster travaye napa gagn koumsa. Lot pli fere, pou lot pa ti travay. Ale, avoy ti leker, aroze ti pous, nou ale! Leker baba, sa zot pa kone. Apar laparans, Philippe Toulsi. Kapav sanz so leker, me lavi prive mo fami yo. Napa de fer li, parski ena maler andan ladan. Zot pli fere, tou lor pa vit avre mo fami yo. Me leker baba, sa zot pa kone ki kalite. Kapav sanz so leker, me lavi prive mo fami yo. Napa de fer li, parski ena maler andan ladan. Enn salut à Agnès, Géry, et aussi un salut à Marclène, Caroline. Salut à toi, Marclène, et salut à toi, Agnès. Ale, nou ale, Nissa, Nissa. Delinkans, mo repran ou fami, napa dir dan delinkans. Ayo, ayo. Me twa ki ou pli korek, e ou mem ou kapav ladan. Si mwa mo ladan fami, ve pa dir ki mo pa fami. Enn ris a miel fami, li kree par mo dimiel. Delinkans, mo repran ou fami, napa dir dan delinkans. Fer krwar ki ou pli korek, e ou mem ou kapav ladan. Si mwa mo ladan fami, ve pa dir ki mo pa fami. Enn ris a miel fami, li kree par mo dimiel. Zot ti a voudre tou baba blote mo fami yo. Pou letan gete, paviyon de kouler ki flote. Se realize matant, bizin realize mo fami yo. Trouv enn grenad, tou letan ou a tou zoli zoli. Zot ti a voudre tou baba blote mo fami yo. Pou letan gete, paviyon de kouler ki flote. Se realize matant, bizin realize mo fami yo. Trouv enn grenad, tou letan ou a tou zoli zoli. Zot pli fere, tou lor pa vit avre mo fami yo. Me leker baba, sa zot pa kone ki kalite. E biensir, mo avoy enn ti koukou a tou bann dimoun ki pe ekout mwa atraver laradio ou atraver le YouTube, je sais pas. Alor, mo fer enn salut a tou bann dimoun ki pe avoy mwa enn ti mesaz ki zot pe ekoute atraver laradio. Zot pe avoy mwa bann ti mesaz atraver le WhatsApp. Donk, enn salut a Pamela, Emilia, epi osi a Jean-Paul, Jean-Alain, e GSB, e Andy, pi osi ena Ryan, ena Mario, ena Kyle, Alan, Rosario, Sylvain, Jait, Zilio, Andrea, Daniel, Jasmine, epi osi ena Oumar, nou ena osi Natty Roots, epi nou ena Elsa, nou ena Virginie, epi nou ena José, nou ena Josiane, e nou ena Didier, e nou ena Philippe, nou ena Warrior, nou ena Jennifer, nou ena Benito, Nathalie, Kyle, ankor enn fwa, non, se pa la deziem fwa. Alor, nou ena osi Lindsay, epi nou ena Michael, nou ena Sandrine, epi nou ena Marise, nou ena Darren, Eshan, Mel, Chloé, epi nou ena Ti Bandi, Roseline, nou ena Roland, Patricia, Joyce, anfin, ena boukou, Joël, nou ena Elisa, nou ena Jean-Paul, Jacqueline, Sylvina, Evian, epi nou ena Manuel, nou ena Andrea, nou ena Brigitte, nou ena Paul, Wendy, Anna, Annabella, ti amo, Annabella. Nou ena Sean, nou ena Christian, nou ena Arsat, nou ena, epi osi Yash, Idriss, Silvano, Jonathan, anfin, ena boukou, mo fer zot tou enn sali. Alor, parski la, nou pou kontigne avek lamizik. Salut à tout le monde ki finn avoy mwa mesaz. Si zot pa'nn tann zot nom, se pa grav. Mo fer zot enn koukou, me laprosenn fwa, mo dir zot nom. Allez, on y va. Allez, je vais vous faire rêver ce soir avec la voix de monsieur Dominique Barré. Et peut-être la version musicale, je ne sais pas. Mo'nn pez enn ti bouton, li kapav mizikal, li kapav ena so lavwa osi. Pou mamzel, mo ena de ti mo sinser pou dir. Konfidansiel, li kone pli si fo dir ou ekrir. An ritournel, so manke sa pli bel. Pou mamzel, tou le gafa ni fer zot ti diskour. Pou ki li fidel, mwa tousel vini chant nwit e zour. Si par boner, viem ma douseur. Ma fer mwa bo tou le matin, ma raz mwa, ma met parfin, ilang-ilang ou jasmin, mem vetiver si mi prefer. Ou le zoli, premie frepar pou to sourir. Dan ou zie, mi vwar lespwar, mo lavenir. Mamzel, oh mamzel, se pa ki li pou rantre, fer ti zie dou, de plus en plus dou. Taler risk apel mwa le jalou, mem si lazour, mi rev anbras ou. Ou mamzel, enn ti lestim mwa ena pou ou. Ou li natirel, mi avou mem ki mi em aou. Sou larkansiel, donn anou randevou. Ma fer mwa bo tou le matin, ma raz mwa, ma met parfin, ilang-ilang ou jasmin, mem vetiver si li prefer. Ou le zoli, premie frepar pou to sourir. Dan ou zie, mi vwar lespwar, mo lavenir. Ma fer mwa bo tou le matin, ma raz mwa, ma met parfin, ilang-ilang ou jasmin, mem vetiver si li prefer. Ou le zoli, le vre mi zir, la pa manter. Dan mo ker, nana laplas pou to boner. Ma fer mwa bo tou le matin, ma raz mwa, ma met parfin, ilang-ilang ou jasmin. Oh, oh, oh. Ou le zoli, oh mamzel, oh mamzel, oh mamzel. Oh, oh, oh. Et voilà, mo fer enn ti koukou, enn salut et bienvenue à François Florimond. Salut à toi, François Florimond. Et puis aussi Agnès Géry ki finn fer enn ti koukou à Marie-Ange Boda. Mwa osi, mo fer enn ti koukou à Marie-Ange Boda. Si to à l'écoute, si to la, si to quelque part, parski mo pa'nn trouv twa sur le chat, mais c'est pas grave. Mais mo fer enn koukou du côté de Radio Emilia. Et là, enn trist nouvel ki mo bizin fer la condoléance à la famille Rigobert. La famille Rigobert ki finn perdi zot garson, Dylan. Alors donc, ki est décédé la semaine dernière. Et aussi mes sympathies à toute l'équipe football de Cosmos United sur Londres, parski li ti enn bon zwer, li ti enn tre bon zwer de football. Alors, li ti pe zwe avek lekip de Cosmos United en Angleterre, sur Londres. Alors donc, mes sympathies va tout directement à toute la famille Rigobert et aussi à toute l'équipe de Cosmos United. Voilà, triste nouvelle, mais quand même, c'est la vie. Alors, voilà, seki nou kapav fer. Anou pez la prochaine bouton, anou zwe enn ti sante, koumsa li ale. Yes, yes, watch out now. Check message, hein, en direct, man. Toute la femme dans le bouge les reins. Ouais, gangsta beat, Black Carol dans la playa. Check message, yo. Ouais, ouais. Toute la femme dans Eh oui, de rien à toi, Marie-Ange. Gangsta beat, vinn, vinn la, pou yes, yes. La. Yes, yes. Watch out. Me get zot, zot tou bamina, zot tou pe finn pli zoli. De zour an zour, zot tou, zot pe finn pli sexy. Anou me pe abouti, me se mo fini bare pou nou zoom, zoom, me mo pe dir twa fama. Pa bizin ki to kil pa rat kan to tou nou pe frete. Parski nou pa ple bak mari sa semenn. Selman kan to pa la, me bizin serse. Watch out avek Nika ki finn vinn la pou nou kapav balans sa. Wi, man. Zoom, zoom, pou nou kapav gagn sa. Koumsa, di me ki fer de klas, to ka dir ki mikro fer di pa pou na erer. Se sa ki mo pe dir, se watch out nou avek Nika ki finn vinn la pou sa, man. Zoom, zoom, pou nou kapav gagn sa. Koumsa, di me ki fer de klas, to ka dir ki mikro fer di pa pou na erer. Se sa ki mo pe dir, se watch out nou avek Nika ki finn vinn la pou balans sa, man. Fam, fam zoli, si to vinn la, wa, wa, pou viv avek mwa. Mo fier de twa. Fode pa ki to kil pa rat kan mo pe atak twa. Fam, fam zoli, si to ale, wa, wa, pou leternite. Oh yeah. Fam, fam zoli, si to vinn la, ah, pou viv avek mwa. Mo fier de twa. Fode pa ki to kil pa rat kan mo debous lor twa. Fam, fam zoli, si to ale, wa, wa, pou leternite. Oh yeah. Wi, man. Fam zoli, fam, to mari zoli, to mari sexy, kan mo trouv twa mo pa kapav tini. Man, man, to donn mwa enn bann de sa ki bizin bouze. Fam zoli, fam, to kouma laflam. Mo pe dir twa vremem to mari sexy. To fer mo lekor bouze kouma enn masinn. Man, man, fam zoli, fam, to kouma laflam. Fam, mo pe dir twa to mari sexy, mari zoli. Mo pe dir twa, mo pe dir twa laverite, fam. Mo pe explik twa seki mo pe resanti pou twa, fam. Fam zoli, fam, to kouma laflam. Mo pe dir zoli fam, kominik ar mwa, mo pe dir, kominik, kominik, mo finn vinn la, wa. Watch out nou, mo mikro finn vinn balans twa. Enn zoli morso, mo pe dir, wa. Check mo mesaz, check mo bann mo. Mo finn vinn la, mo enn negro, to enn negro, wa, wa. Fam, fam zoli, si to vinn la, wa, wa, pou viv avek mwa. Mo fier de twa. Fode pa ki to kil pa rat kan mo pe atak twa. Fam, fam zoli, fam, mo na ale. Wa, wa, pou leternite. Oh yeah. Fam, fam zoli, fam, mo na ale. Wa, wa, pou viv avek mwa. Mo fier de twa. Fode pa ki to kil pa rat kan mo debous lor twa. Fam, fam zoli, si to ale. Wa, wa, pou leternite. Mwa, si mo retourne dan lepase, mo kalkile konbien semin ki finn traverse, ar mwa mo pe dir, ah, monda, ala monda, se deba ki nou fer, seki nou sware, pa bizin ki kil pa rat, mo pe dir twa, amen, wa. Zoom, zoom, pou nou kapav gagn sa, koumsa, di me ki de klas, to ka dir ki mikro fer di pa pou na erer, e sa ki mo pe dir, se watch out nou avek Nika ki finn vinn la pou nou balans sa, man. Zoli fam, tou bann fam dan zil, mo finn vinn ankor mi pou explik zot li mari kler. Selman mo mari sinser, zot mem mo lalimier. Kom ti kaya, pa ti pran tan zame. Non, mo pa ti ti bout la. Mo finn vinn la, mo leker li mari sinser. Ekout mo parol, ekout nou bann text. Nou enn negro, wa, wa. Nou mari sinpa, selman nou pe vinn explik twa. Fam zoli fam, fode mem to mari sexy. Fam, fam zoli fam, si to'nn vinn la, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Fode pa ki to gel pa rat kan mo pe atak twa. Fam zoli fam, mo na pou leternite. Oh yeah. Fam, fam zoli fam, pou viv avek mwa, mo fier de twa. Fode pa ki to gel pa rat kan mo pe Are you ready for the next one? Est-ce que vous êtes prêts pour la prochaine? On y va. Un, deux, trois, c'est parti. Eski zot rapel sa? L'original Mambo de ce soir. Kan to ansam avek mwa ki mo santi mwa ere. Kouma mo explik twa bebe, les mo vini demin. Mo explik twa an mo labous pou mo get anba to lizie. Pou kapav trouv twa tre bien. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. Ale, nou tou ansam. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa mo baby, pou twa mo baby, pou twa mo baby. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Mo baby, to fer mwa anvi kriye telman ki mo kontan twa. Fer mwa anvi plore telman to lwin avek mwa. Selman to kone ki nou kapav vini pou de non. Santi mo lamour, me wi, se enn verite. Mo demann ki fer to pa bode mwa pou parti, girl. To pe traverse mwa, mo pe res tousel la. Mo lamour pe kontigne, pa pe kapav reziste san twa. E gard mem mo lady ki mo kontan. Mo retourne pou explike laverite. Seki lontan mo ti anvi balanse pou twa, mo baby. Mo lamour pou kontigne ziska leternite. Mo finn vinn la, mo pe explik twa laverite, mo baby. Sa ba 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 ba. Lamour se pa enn zwe ni enn lobze. Lamour finn vinn la pou explike. Mo pe dir twa, mo baby. Wi, mo pe explik twa laverite. Pou leternite. Baby girl, baby girl, what you naughty is, nigga naughty. Tou bann fam ki dan laplaya, check sa. Original Gangsta Beat. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa mo baby, pou twa mo baby, pou twa mo baby. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. To fer mwa kriye, telman mo kontan twa. Telman mo kontan twa, mo baby. To fer mwa plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Mwa pa premie fwa mo finn dir twa mo lamour lor mikro. Se vreman laverite, mo baby. To pe fer mwa kogne, to fer mwa strese, to pe fer mwa, mwa sa va fe. Se mwa, mwa pou kit twa, girl. Mwa pa premie fwa mo finn dir twa mo lamour lor mikro. Se vreman sinserite, mo baby. To pe fer mwa kogne, to fer mwa strese, to pe fer mwa, mwa sa va fe. Se mwa, mwa pou kit twa, girl. To mem mo lamour, to mem mo gate. Ki mo finn seleksyone pou donn mo lamour. Kan to pa la, lavi pa parey. Parfwa dan mo size, mo mazine, kan to pa la, lavi la, li pa serye. Wi, lavi la, la pa zoli. Kan to pa la, mo gate, mo bebe. Fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa mo baby, pou twa mo baby. Fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Telman mo kontan twa, telman mo kontan twa, mo baby. Pou twa mo baby, pou twa mo baby. twa bebe, les mo vini demin. Mo explik twa an mo labous pou mo get anvwa delize. Pou kapav trouv twa pli bien. Mo anvi montre twa mo santiman. Et voilà, le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Et aujourd'hui, c'est Kebane Sega. E mo panse nou bizin al enn tipe tar zordi, hein, parski mo trouv lafoul la pe debark lor mwa, mari serye. Alor, ena Dylan. Salut à toi, Dylan. Mo panse sete Dylan, hein, mo pa tronpe. Alor, mwa check enn kou si se Dylan ou pa. Alor, voilà, voilà, voilà. Et voilà. Non, mais c'est pas grave, hein. Si Dylan, si c'est toi, alors c'est la prochaine chanson. To demande, nou pez bouton, nou large isi. Tranble pa per, kouma nou dir dan samdi swar. Me zordi, to dan mo kabann, to pou amize, to pou kabane dan mo kabann. Voilà, c'est parti. Aha. Enn zour dan mo lakour ti ena enn gran watiwala. Amize mamzel, misie, tou bann dimoun ki ti la. Mo kouzin bat so ravann, mo giling giling dan mo lame. Mo dised anba anba, ni pik sega morisien. Juliette dan so zip a fler, mo demi frer pa kit li. Dimoun ki ti pe gete, ala li zot osi bous bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Ler li ti kontan bebe, zame li ti le dans sega. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Azordi to laniverser, mo pa finn oubliye to kado. Deryer to ledo, to trouv enn zoli ti parsel. Ouver li dousman, mo lamour, avek prekosion. Enn zoli ti sega, mo kone ki pou fer twa plezir. Aha. Azordi to laniverser, mo pa finn oubliye to kado. E deryer to ledo, to trouv enn zoli ti parsel. Ouver li dousman, mo lamour, avek prekosion. Enn zoli ti sega, mo kone ki pou fer twa plezir. Mo kouzin bat so ravann, mo giling giling dan mo lame. Mo dised anba anba, li pik sega morisien. Mo seve dan so zip a fler, mo demi frer pa kit li. Dimoun ki ti pe gete, ala ki zot osi bous bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Ler li ti kontan bebe, zame li ti le dans sega. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Aha. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Ti le li le la la e, la e la e la e la e. Et voilà, une bienvenue, un salut à Marc Smithers. Salut à toi, Smithers. Marc, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com, là que vous étiez dans le monde, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde. Et bien sûr, vous écoutez l'émission de Kabane avec moi, Mister J. Eski zot dan mo ti kabann? Eski zot pe kabane dan mo ti kabann? Parski dan mardi swar, zot vinn dan mo metro, mwa, zot dan zot retro, me se swar, dan mo kabann, zot bizin kabane. Party people, get your ass up. Party people, get your ass up. Party people, get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. Party people, get your ass up. Party people. As party animals, not party people, party animals. Let's go for it. That's right, y'all. Pe vinn explik zot ek se nou mem ki pe met la vibe, pe fer monte la. Fire OSP. Kabane, kabane, kabane. Check nou zanfan plezans kan nou vinn dan la. Party, mwa mem nou ini dan enn sel eta. Lespri, nou lor MIC, ninport ki to kominike, to pa drwa kan vinn enn gous. Eski zot rapel sa bann son la? Eski zot rapel sa bann son la? Frote, frote. Nou ale, nou ale. Nou ki la. Si, nou ki la. Je sais que tu m'aimes, mais je suis comme je suis. Est-ce que pour toi je ne suis plus la même ? Je sais que tu m'aimes, mais je suis comme je suis. Je ne veux pas te faire de la peine. Sans toi le soir, je me fais du souci. Chaque fois que tu rentres seule dans le noir. Je sais que t'es en mer, malgré les apparences, qui t'en fait le malheur de la nuit. T'as aucun souci à te faire, mon frère. Je sors entre amis, je veux que tu aies le cœur clair. Tu diras, père, mère de votre fille, soyez fiers. Entre nous, ne mets pas de barrière. Sans toi le soir, je me fais du souci. Chaque fois que tu rentres seule dans le noir. Je sais que t'es en mer, malgré les apparences, qui t'en fait le malheur de la nuit. T'as aucun souci à te faire, mon frère. Je sors entre amis, je veux que tu aies le cœur clair. Tu diras, père, mère de votre fille, soyez fiers. Entre nous, ne mets pas de barrière. Sister, sister, tu sais que je t'aime, mais je ne veux pas que tu finisses mal. Oh là, sister, sister, tu sais que je t'aime, je te le dis à chaque fois, mais tu râles. Oh là. Je sais que tu m'aimes, mais je suis comme je suis. Est-ce Yes, I. Listen, man, bad boy, Plaisance boy, dan label Shazza. Lam ki apel Koulbe, lam ki apel Black Ayo. Yeah, yeah. Yo, man. Original Black Ayo dan baz. E pran koumsa mo papa, ou pa gonas. Original Koulbe dan laplas. Me check li, man, li kase laverite la. Original Black Ayo dan baz. E pran koumsa mo papa, ou pa gonas. Original Koulbe dan laplas. Me check li, man. Sakenn so ni sa group, ni group la gagne. Mo ni sa li raga, eseye konpran mwa bien. Raga pa enn ti komik, ekout sa frangin. Mo bizin tann bann tisto, bizin fer li bien. Enn so ni sa li reggae, lot so ni sa raga. Enn so ni sa li sega, lot so ni sa sega. E mwa mo gagn sa kan mo sant mo raga, be mo kiltir li sega. Mo ena enn gran respe pou sa. Pe koz, pe danse ragamuffin. Devan zot bann DJ ragamuffin. Koulbe sa mo nom, kapte mo timing. To sezi enn nom, to bizin enn feeling. Si to anvi teste, randevou lor enn ring. Mo mikro dan mo lame, mo kouma enn masinn la, mo kraz Babilonn ek tou so verminn. Lasenn sa li mo domenn, mo elemin, mo domenn. Original Black Ayo dan baz. E pran koumsa mo papa, ou pa gonas. Original Koulbe, come again. Me check li, man, li kase laverite la. Original Black Ayo dan baz. E pran koumsa mo papa, ou pa gonas. Original Koulbe, come again. Me check li, man. Dans ragamuffin, rann mwa zoli, me sa ki mo kontan, kan to pe moving, danse, dans ragamuffin. Ragamuffin, mo sante ragamuffin, mwa. Pa inoli parski sa mem mo timing sa. Mo partaz sa la parski sa la li faya sa. To pou me bwe kouma to pa konpran sa. Black Ayo lor mikro, to pou gagn bel ni sa, ninport ki to kalite leve, anou dans raga, enn ti pa par devan, enn ti pa par deryer, roule festival gyal. Met twa alez alor la. Sa mem mizik ki donn mwa enn vibrasion. Mo oblize moving kouma mo tann so son. Big up, respe a tou DJ Seleksion ki pe donn lenerzi pou fer monte latansion. Pena ler, pena minit, mo dir twa mo ladan. Pena zour, pena semenn, kot mwa to tann so son. Sa mem mo taktik, pou mwa sa li mistik. Sa mem mizik ki pe rann mwa mari otantik. Dans ragamuffin, rann mwa zoli, me sa ki mo kontan, kan to pe moving, danse, dans ragamuffin. Dedikas a tou bann gyal, tou bann ti ki bien respek sa gyal. Dans ragamuffin, rann mwa zoli, me sa ki mo kontan, kan to pe moving, danse, dans ragamuffin. Dans ragamuffin, rann mwa zoli, me sa ki mo kontan, kan to pe moving, danse, dans ragamuffin. Aster la mo anvi tann tou moun ki kontan raga kriye, we, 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 we. Tou seki kontan roule rin pran lao ziska anba kriye. Tou seki ekout raga gagn bel vibrasion kan dans sa kriye. Anfin tou bann gyal ki mari apresie lom la ka kriye. Aster la bouze, gyal, montre mwa ki to mari kontan dans raga. Ola e, ola e, ola e, dans to mizik a lom Black Ayo. Sexy, sexy, down, down. Sexy, down, down. Si to sexy, to fer mo lekor eksite. Me kan to marse lor laplaz, mo trap kokiyaz, mo santi mwa dan niaz. Si to sexy, to fer mo lekor eksite. Se atraver to non ki mwa mo vinn exprime. Me kan to marse lor laplaz, mo trap kokiyaz, mo santi mwa dan niaz. To mari zoli, girl, to mari sexy, kan to dan bikini. Mo regard sa me fini gete, ala mo vini, non mo pa pe kapav tini. Zis an gete mem mo pe gagn enn bel sani. Mo vini pare pou mo rinse twa zoli. Lady, met twa serye pou mo fer mo lantre, wi. Ah, pou mo fer mo lantre, wi. Mo dir twa kadans, kadans, to lahans, les mwa rant dan to tran. Mo vini pare pou fer twa gagn sa. Dans sa kan mo pe dir twa, me non, me li pe no. Frans, mo vini pare pou fer twa gagn sa. Si to donn laplaz, mwa mo trap kokiyaz, mo santi mwa dan niaz. Kan geto yo pou exprime, Babilonn li tranble. Parski nou ki la. Kan OSB dan laporte, tou dimoun bizin bouze. Parski nou ki la. Me kan Marie-Jeanne li pe roule, ragga pe exploze, la to kone twa. Nou ki la. E kan mwa, twa, li, nou ansam dan linite. Nou ki la, nou ki deside dan nou kartie. Nou pe vinn explik zot ek se noumem ki pe met la vibe, pe fer monte la. Fire OSB. Nou ki la. Si to pe koda, lev to me la, la, ola, ola, wi. Chek nou zanfan Plaisance kan nou vinn dan la parti. Wi, mem nou ini dan enn sel leta lespri. Kan nou lor MIC, ninport ki to community, to gagn drwa kom enn bous to balie. Se pou nas klas Babilonn ras. Tou negativite disparet dan laplas. Nou pe pous twa for Thomas, pa de retro Satanas. Parski nou pe dir, pale Babilonn dan laplas. Woy, woy, Tikenzo li la. Woy, woy, lager osi dan laplas. Woy, woy, Master Cool B dan laparti, son bi original Black Eye, yo, wa mo vini, yo. Met pozitif dan lespri. A nou ki la. E nou ki deside la osi. Ki li sa? Lor enn beat reggae ragga, pa bizin to gagn traka, mwa sir twa mo pou fer twa. Ki li sa? Ansam dan linite, sinserite, nou rasanble pou bienet limanite. Alo, mo pe dimann Bondie proteze, protez OSB. Parski nou la pou laverite, ki Babilonn pa le aksepte. Yo exprime, Babilonn li tranble. Parski nou ki la. Kan OSB dan laporte, tou dimoun bizin bouze. Parski nou ki la. Me kan Marie-Jeanne li pe roule, ragga pe exploze, la to kone twa. Nou ki la. E kan mwa, twa, li, nou ansam dan linite. Nou ki la, nou ki deside dan nou kartie, nou reprezant, nou reprezant laverite. Nou enn lavwa pou sa kartie ki zot apel defavorize. Nou ki la, nou ki deside, nou bizin montre ki nou pa defavorize. Degaze, fer lamars pou ki laviktwar la li triyonfe. Si nou mars dan linite, personn pa pou fer nou per. Nou divize, nou pou vreman dan lagaler, hein. Chek OSB ki pe edike. Linion fer lafors, san pitie nou rann adverser. Street sound system se baz, nou res groupe. Nou enn nou bann danser, grafer, nou asire ek prouve. Parski leta li fer vibre, Marie-Jeanne pe roule. O ki fe rasanble. Woy, woy, ali mari zoli, lor se ridim, nou finn vinn la pou met zot ay, wi. Dan mo kote, mo ena bann MC, wi, de verite. Nou ki la, nou pe fighting pou larealite. Nou de an aksion, leve, anou amenn le konba. E konbat pou ki nou sot dan lalerga. Zot li pe trouve kouma nou pe kraze li. Nou pe dimann li pou ed nou ki la. Yo pe exprime, Babilonn li tranble. Parski nou ki la. Kan OSB dan laporte, tou dimoun bizin bouze. Parski nou ki la. Me kan Marie-Jeanne li pe roule, ragga pe exploze, la to kone twa. Nou ki la. E kan mwa, twa, li, nou ansam dan linite. Nou ki la, nou ki deside dan nou kartie. Nou pli zot egal. Nou ki la, nou ki la, se la Madenas ki pe fer fas. Fas a bann boras, man. Fas a bann konas. Me ki pe pran nou pou enn blag. Normal bann la pou tranble kan OSB pe exprime. Parski nou pe dir fran tou seki laverite. Mesaz verite pe balanse partou kote. Seki pe santi li touse, li ofanse. Yo pe exprime, Babilonn li tranble. Parski nou ki la. Kan OSB dan laporte, tou dimoun bizin bouz zot body. Parski nou ki la. Me kan Marie-Jeanne li pe roule, ragga pe exploze, la to kone twa. Nou ki la. Nou ki deside. Nou ansam dan linite. Mwa ki la, mwa ki deside. My crew, my dogs, set rules, set laws. We represent for the lords of yards. Eski zot rapel sa bann moman la? Pinkong, pinkong. Pinkong, pinkong. Aha. Pou li laba. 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 Met dekla. Met dekla. Pou li laba. E vwala, ena enn ti problem, sa arive. E mo pa kone kifer li arive. E tou le zedi, mem ler. Me seki nou bizin fer, nou bizin rod enn bann lezot ti sante. Pou le moman, nou kapav repran li. Alor, donk, se tre move de sa par. Alor la, nou pou res la. Eski zot pe tann mwa atraver le Facebook? Mo panse laradio linn koupe. Non, bon, pa laradio, mo lot, kouma sa apel? Mo lot, kouma sa apel? Kouma nou dir sa? Mo lot ordinater linn koupe, me kanmem sa, nou pou resi, nou pou eseye de fer kelke soz. Alor, poukwa pa, hein? Poukwa pa? La, kontign koze, Mister J, e koumsa, dousman, dousman, nou large. Ay, ay, ay. Pena nanye a zwe, me kanmem sa, nou pou fer enn fason de zwe kelke soz. Biensir, zot konn tre bien ki mo la avek zot le samdi swar, a partir de 17 heures sur Londres, 18 heures sur l'Europe, et bien sûr, 21 heures sur l'île Maurice. Pou lemision de Kot Zot, kouma nou dir, tranble papie mouye napa tranpe. Mwa, mo dan mo linz, zot kot zot ete. Mo espere ki zot isi, zot dan zot linz. Anmemtan, mo pe atann mo ordinater realime de lot kote. Alor donk, vwala, res la mem, pa bouze, mezami. Alor, si zot pa bouze, parski pena lamizik, se pou sa ki mo dir zot pa bouze. Atann lamizik la vini, apre, lerla, zot kapav bouze. Vwala, donk, seki mwa, mo kapav dir zot, ti lagam la, ti mari serye, li ti mari serye, pa ti mari serye. Alor, si li ti mari serye, bann ti mixaz de zot zenes, kouma nou dir, de zot zenes o koumansman dezane 2000. Alor, de lafin dezane 98, 99, lezane 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 e tou. E eski sa inn fer zot plezir? Si sa inn fer zot plezir, avoye ti leker, avoye ti pous, parski, vwala. Anmemtan, mo pe atann enn zafer pe konplete sir mo ordinater, mo pa kone kifer linn fer sa avek mwa, me se pa grav, se pa grav. Nou pou manz ar li, kouma nou dir, si li pa manz ar mwa, mo manz ar li, tranble papie, kouma nou dir, mouye napa tranpe. Alor, donk, vwala. Nou pou konplet kelke soz, nou les li zwe, nou les li large, nou les li met zafer la azour. Si anvi met azour, se enn move ler pou li met azour, antouka. Alor, donk, les mwa al rod enn lot ti bataz, mo kapav zwe pou zot, si se posib. Alor, si se pa posib, mo pa pou zwe li. Alor, pa bliye, merkredi swar, mardi plito, mardi swar, se lemision de Metro Retro, a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe, et aussi 23 heures sur l'île Maurice. Alor, donk, se a zot d'être là, d'être présent. Avoy zot bann ti sante, zot res ziska minwi sur Londres et 1 heure du matin sur l'Europe, pou zot kapav avoy zot bann ti sante. Alor, donk, vwala. Serye net, mersi boukou, Mister J, me nou pa pe termine, nou pa pe termine, mo pe atann mo emision, mo pe atann mo ordinater reanime enn kou, mo pa kone kifer linn koupe enn kou, me mo espere ki li pa refer sa avek mwa. Mo bizin rod enn inzenier pou kone kifer li fer sa. Le jeudi soir, mem er, 22 heures kelke soz, li fer sa. Alor, donk, mo pa pe kapav met enn sante pou zot. Mo pe eseye rod enn sante pou mo zwe pou zot, me mo pa pe trouve. Alor, seki mo bizin fer, mo bizin fer zot kone ki zot pa avoy mwa mesaz lor mo WhatsApp, mo rod enn ti zafer lor mo telefonn, mo gete si mo pe trouv nanye lor mo telefonn osi. Mari serye, mo ti kapav anflam zot enn tipe, me kanmem sa, nou get enn kou ki nou kapav fer. Alor, se le www.radiomaurice.com, enn sel pep, enn sel radio. Mo la avek zot tou le samdi swar, a partir de 17 heures sur Londres, 18 heures sur l'Europe et 19 heures sur l'île Maurice. Aport zot lamizik a 100 % de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Et le jeudi soir, se zot les producteurs de l'émission de Metro Retro. Alor, donk, sa ki zot kapav fer, avoy mwa zot bann ti sante sur Metro Retro. Koumsa, nou kapav zwe bann ti sante pou zot, bann ti sante retro ki fer zot plezir. Alor, donk, si nou kapav, on va dire, nou avoy sa, nou avoy sa, nou gete keske sa donn. Eski zot inn pare pou sannla la? Mo espere ki li zwe tre bien, ki zot kapav atann li. Vwala. Our players Prices are what make Tombola Britain's biggest. Alor, la, se pa bon, sa, se pa ki to ve dir mwa. Non, nou va pa fer sa, mo tir li koumsa. Alor, mo reavoy li. On y va. Mwa, mo enn ti zenes, me mo bien kontan lamizman. Tou mo bann paran, me bien kontan bat ravann. Ah wi, mo bann paran ti bien kontan bat ravann la. E mwa, sa mem ki mo'nn gagn 10 an sega, mo kamarad. Linterval desam, me tou dimoun kontan lamizman. Ay, la, li la, mama, bouze li, la, li la, la, li la. Aha. Pran desizion pou nou al amize bor lamer. Linterval desam, me tou dimoun kontan lamizman. Mo al bor lamer, ar mo fami pou mo amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mo al bor lamer, ar mo fami pou mo amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Ala li la. Zwenn enn ti boures la, li pik so zip dan lerin. Pike, pike. Li dir mwa gete ti zenes, napa finn fer badinaz. Ah non, non, pa finn fer badinaz. Mo finn vinn isi azordi pou mo amize. Li fer mwa kontan, fer mwa danse, donn jalsa la. Mademwazel, dir mwa si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Rihi! Kase, kase, bouze. Alala, mama, koze. Samem sa, mama, samem sa. Alo. Mademwazel, dir mwa si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa danse, fer mwa danse. Anou ale, mama, anou ale. Ti zenes, me mo bien kontan lamizman. Kontan bat ravann. Alala, mama. Pran desizion pou nou al amize bor lamer. Linterval desam, me tou dimoun kontan lamizman. Mo al bor lamer, ar mo fami pou mo amiz inpe laba. Ala li la, mama, ala li la. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mo al bor lamer, ar mo fami pou mo amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Zwenn enn ti boures la, li pik so zip dan lerin. Pike, mama, pike. Li dir mwa gete ti zenes, napa finn fer badinaz. Ah non, pa finn fer badinaz, twa osi. Mo finn vinn isi azordi pou mo amize. Li fer mwa kontan, fer mwa danse, donn jalsa la. Mademwazel, dir mwa si mo ti ladans li fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa. Fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa. Li fer ou plezir, mademwazel. Ayo! E vwala, mademwazel, dir mwa.